A lu ai jahpaw, tsawra ai ma ni yawng hkam kajang ai i. Ma ni hte sarama ni rau sha hkrum tsup lu ai majaw, grai chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai. Tsawra ai ma ni yawng kabu gara hte shang lawm ya majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ma ni hpe mung grai chyeju dum ai, anu awa ni hpe mung chyeju dum ai law. Lahpawt ning nga na, anhte online kaw na, nursery hte KG, A, B ni rau sha chyawm shang lawm nna, Zoom hku na sharin lu ai chyeju gaw Karai Kasang a chyeju san san rai nga ai. Anhte kalang mung n galaw ga, sarama ni hte ma ni anhte ning rai n hkrum lu ai i, n galaw ga ai, rai timung, Karai Kasang a chyeju hte sha ndai hku galaw lu ai, ndai hku byin wa na matu, anhte hpe karum ya ai, ndai Hkristan Hpaji Dap, Hpa-awn hte Sara SK La-awng ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai re. Shawng nnan e, sarama hku na, hkungga langai mi hti na, Yehowa mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Ya ten hta, anhte dai ni tsawra ai ma ni hte, dai online kaw na, rau sha anhte hpung jawng lu sharin ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dai hpawng hpe Karai Kasang kaw kyu hpyi ap nawng ga i. Kyu hpyi na, lata hpe hkyin tum na, anhte ma ni hpe tsawra dik ai chyeju Madu wa Karai Kasang e, a lu ai chyoi pra ai laban jahpawt hta, tsawra ai nursery, KG, A, B kaw na ma ni hte, ndai daram mi rau sha hkrum tsup let, hpung jawng sharin ai lam hpe anhte online Zoom kaw na galaw nga lu ga majaw chyeju dum ai law. Ndai hpawng kaw shang lawm nga ai tsawra ai ma ni yawng hpe Karai Kasang hkap la na shaman ya rit. Hkam kaja ai chyeju Karai Kasang jaw ya majaw mung, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Rai n lu lawm ai ma ni yawng a ntsa mung, du na ahkying ten hta ndai hpawng hta rau sha anhte hkrum tsup let, hpung jawng sharin lu na chyeju karum ya shaman ya rit. Dahpawt anhte ma ni sharin ai lamang, nnan hpang ai ngut ai ahkying ten du hkra, Chyoi Pra Wenyi nan lam woi ya rit, ngu na ma ni hpe tsawra dik ai Yesu a mying ningsang hta kyu hpyi ap da ga ai law. Amen. Hkrit mi naw, ya ten hta e, anhte ma ni rau sha Karai Kasang hpe shakawn na matu Yesu a tsaw myit ngu ai mahkawn hpe rau shakawn ga. Lahkawng lang mahkawn na ya. Yesu a tsaw myit mauhpa kaba, Yesu a tsaw myit mauhpa kaba, Yesu a tsaw myit mauhpa kaba. Yesu a tsaw myit mauhpa kaba, Yesu a tsaw myit mauhpa kaba, Yesu a tsaw myit mauhpa kaba. Nsen grai pyaw lu, ma ni na nsen. Ya bai, matut na, Dawta Yesu nga mahkawn hte, matut na, mahkawn shakawn ga. Hello, manang wa, hkam kaja nga ai i? Hello, ngai i, chyeju a majaw, hkam kaja. Anhte ma ni hpe tsawra ai wa, Madu Yesu gaw Dawta rai nga, machyi makaw hkrum ai ni yawng hpe shi shamai ya nga. Sha la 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 la, Madu Yesu gaw Dawta rai nga, machyi makaw hpa mung n hkrit ra, Dawta Yesu nga. Hello, manang wa, hkam kaja nga ai ni? Hello, ngai i, chyeju a majaw hkam kaja nga. Anhte ma ni hpe tsawra ai wa, Madu Yesu gaw Ya ten hta anhte ja hkyum ga shakrai na re. Anhte Chyum laika hpe shakrai na matu, Sarama lata sa ai gaw, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 103, kaji 3b re. Na a ana ahkya mahkra hpe shi shamai ya nga ai. Na a ana ahkya mahkra hpe shi shamai ya nga ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 103, daw kaji 3b. Na a ana ahkya mahkra hpe shi shamai ya nga ai. Ya ten hta, tsawra ai ma ni hpe machyi makaw shamai ya ai Yesu ngu ai ga baw hte ma ni hpe tsun dan na re. Ga baw hpa baw ta aw, machyi makaw shamai ya ai Yesu ngu ai re. Tsawra ai ma ni hpe Sarama ga san san yu ai. Ga san san na htai na ni gaw, ta sharawt na, atsawm sha Sarama hpe htai ya na ya. Ma ni machyi makaw hkrum ga ai i? Hkrum ga ai. Ga san lahkawng gaw, machyi makaw hkrum ai shaloi, anu awa ni hpa baw galaw ya ai rai? Akyu hpyi ya ai, asi ni jaw sha ai. Bai, gara de naw woi sa rai, gara de sa ra rai. Ma ni chye ai i? Aw, i re, si rung de sa ra ai, si kawk de sa ra ai. Jaw ai. Anhte ya, Chyum laika kaw na mau moi langai mi hpe shamat tsun dan na re. Dai gaw, Luka laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 10 kaw rawng ai mabyin langai mi re. Madu Yesu Hkristu gaw da, mungkan ga kaw asak naw hkrung nga ai hkying dan da, shi gaw mauhpa lamik kumla ni law law hpe madun ai. Hpa baw mauhpa lamik kumla ni ta nga yang, si ai ni kaw na bai sharawt la ai, myi n mu ai, na n na ai, ma-a ai, ma-a ai ngu gaw ga n chye shaga ai. Dan e ni yawng hpe Yesu gaw shamai sai ya lu ai. Dai ahkying ten hta, dai Yesu gaw mauhpa lamik kumla ni galaw majaw, shawa masha law law gaw Yesu a hpang hkan nang ma ai da. Yesu a hpang hkan nang ai nga ai ahkying ten hta, lani mi na ndai Kapernaum nga mare de du mat wa i, dai kaw du wa shaloi gaw, dai mare kaw gaw Roma hpyen du langai mi grai tsawra ai shangun ma langai mi gaw grai machyi kaba hkrum taw da, nsa pyi n lu sa, nsa pyi kanoi n lu sa ai dai hku machyi kaba byin hkrum taw nga ai da. Hpyen du kaba gaw Yesu sa wa ai nga hpe shi na shaloi, alawan sha shi a agyi salang ni hpe, nye mayam wa hpe shamai na matu Yesu hpe sa tsun ya marit, nga na shi gaw, shi mayam ni, agyi salang ni hpe dat dat ai i, Yesu hpang de, Yesu nga ai de, Yesu hpe sa tsun dan na matu dat dat ai. Dai shaloi, shi na agyi salang ni mung kaja lawan di na Yesu hpang de sa na, Madu Yesu e da, anhte a hpyen du wa shangun ma, shi grai tsawra ai shangun ma, ngai grai machyi kaba hkrum taw nga ai, dai majaw, naw sa shamai ya rit, ndai hpyen du wa gaw, anhte i, Karai Kasang a mungga ni hpe na la lu na matu, tara jawng ni hpe mung shi gap ya ai wa re, dai majaw, ndai hpyen du wa hpe, Madu nang mai karum ai, karum na ging dan ai hpyen du wa re, nga na shi agyi salang ni gaw Yesu hpe dai hku tsun ai shaloi, Yesu mung kaja wa, ngaw shamai ya na matu shi gaw, ndai hpyen du wa nta de sa wa ai. Sa wa shaloi, hpyen du wa gaw Yesu sa wa hpe mu ai, ndai shaloi shi nta makau du wa shaloi, shi wa gaw tsun ai, ta nga, Madu e da, Madu nang gaw, nye a nta n-gaw n-gu e sa na pyi, ngai n ging n dan ai wa re. Shi gaw grai shagrit shangyim ai hku na, Madu Yesu nang dai kaw na, ga hkaw mi sha tsun dat rit, nye a mayam wa hpe, mai u, nga nang tsun dat jang, nye mayam wa mai na re, nga na shi gaw Yesu hpe dai hku tsun ai. Yesu hpe dai hku tsun ai shaloi, Yesu gaw dai hpyen hpu wa ga hpe na shaloi, shi gaw mau mat ai i, ha, dai hpyen hpu wa gaw ngai machyi makaw shamai ya lu ngu hpe teng teng kam nga ai, nga shi na shawa masha ni hpe tsun dan ai i, we, nanhte ndai Israela Karai Kasang lata la da ai amyu masha ni kaw pyi, ndai hpyen hpu wa daram kamsham ai gaw, ngai n mu ga ai, nga na Yesu gaw dai hku tsun dat ai. Tsun dat na shi gaw, dai tsun dat ai hpang e, dai hpyen hpu wa hte shi a agyi ni gaw dai nhku de shang wa shaloi, shi na machyi taw nga ai shangun ma wa asan sha, rawt tsap taw na mai mat ai. Shanhte grai mau mat ai. Dai shaloi shanhte grai kabu mat ai. Oh, Yesu gaw machyi makaw ana ahkya hpe kaja wa teng teng shamai ya lu ai nga, hpyen hpu wa shi kam ai hte maren, Yesu shi a shangun ma hpe shamai ya sai. Tsawra ai ma ni, dai ni anhte gaw kamsham ai Yesu gaw, ning rai machyi makaw ana ahkya hpe shamai ya lu ai wa re. Ma ni gaw ndai hpyen hpu wa zawn, kaja wa Yesu shamai ya lu ai ngu hpe, n kamsham ai rai, kamsham ai, anhte kam i, dai ni anhte mungkan hta, anhte makau grup yin hta, hpa byin taw nga, grai hkrit tsang hpang ndai COVID-19 ngu ana zingri kaba byin hkrum hkra nga, dai ana majaw masha ni grai machyi makaw byin hkrum hkra ai. Anhte ma ni yawng hkam kaja nga timung, anhte makau hkan tsi lu hkan hpring hkra machyi makaw byin hkrum hkra nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ma ni hpa baw mai karum ai rai. Yesu gaw kaja wa teng teng machyi makaw hpe shamai ya lu ai re ngu na kamsham ai hte Yesu gaw akyu hpyi ya ai. Anhte ma ni akyu hpyi ya hte maren, dai machyi makaw byin hkrum hkra nga ni gaw mai tsai hkam kaja wa na re. I lu galaw na rai, lu galaw ai, grai kabu ai anhte ma ni, Yesu gaw akyu hpyi ya ga, akyu hpyi na anhte machyi makaw ai ni hpe karum ya ga. Chyeju kaba sai. Ya ten hta, anhte shawang alu la sa ai alu hpe, Karai Kasang hpe sak jaw ap na ten re. Anhte hpung jawng alu tsa ik hpe, i, anu awa ni hpe tsun dan da shangun ga, ka da na, ndai tsa ik hpe laksan tawn da na, anhte hpung jawng bai hpaw ai shaloi, sa bang na n rai jang mung, grai law wa sai nga jang, nawku jawng de mai sa ap ai. N lu sa ap jang, sarama ni hpe hpung sep dat, sarama ni sa hta na na, ya hpung jawng alu, hpung jawng alu bang na aten re. Dai hpung jawng alu hpe anhte bang au hpai da na, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga i. Anhte ma ni hpe tsawra dik ai Madu Yesu Hkristu e, dai hpawt anhte ma ni machyi makaw shamai ya lu ai Yesu ngu ai ga baw hte rau sha jawm sharin hkam la lu sai majaw chyeju dum ai. Anhte ma ni mung kaja wa teng teng, Madu Yesu gaw machyi makaw hpe shamai ya lu Madu re ngu na kamsham let, anhte ma ni machyi makaw byin hkrum hkra a hkying ten hta mung, kaga machyi makaw byin hkrum hkra nga ai ni a matu mung, Madu Yesu kaw akyu hpyi let, mai tsai hkam kaja wa lu ai ni, galum ya lu ai ni byin tai na chyeju, anhte ma ni yawng hpe shaman chyeju jaw ya rit. Dahpat anhte ma ni hpung jawng de sa wa ai rau sha, nawku nga ai, sharin hkam la nga ai hkying ten hta, Karai Kasang a mungdan matu anu awa ni jaw dat ai ndai alu hpe mung jaw ya lu ga majaw chyeju dum ai law, hkap la na shaman ya rit. Jaw ya nga anu awa ni, dum nta masha ni yawng a ntsa mung, anhte ma ni yawng a ntsa mung, hkam kaja ai chyeju hte rau grau na, tsawm htap ai, galu kaba ai Yesu ra ai hku asak hkrung lu na chyeju hkrum ya shaman ya mi ga. Ma ni hpe tsawra dik ai Yesu a mying nsang hta ndai alu hte, anhte ma ni yawng a myit masin hkumhkram hpe kyu hpyi ap bang da ga ai law. Amen. Ya, anhte myit na, Chyum laika, ja chyum ga hpe kalang mi rau sha chyawm shakrai na, anhte dai ni na sharin ai lam hpe hpungdim da na matu, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hte anhte hpungdim da ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 103, kaji 3b. Na a ana ahkya mahkra hpe shi shamai ya nga ai. Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe rau chyawm tsun ga. Anhte a Wa, anhte Wa e, na a mying grai bra nga lu ga, na a lamu htana mying nga ai hte maren, htana hta lamu mying nga ai gaw, anhte hta ra ai ni, anhte jaw ya myit, Shinggawn ta wa hpe hkang ai hpang hte, hpung shingkang hta nga nga u ga law. Amen.